Aotea Utanganui has had a long history. Back in the day when the club first started and Napi Waka was the, the tutor, it was the late 60s, and they actually attended the first festival 1972. So even though back then the name was different, the club has undergone quite a few name changes. Um, the club has been the same. Ko te ware o Aotea Utanganui e ngunguru nei. There was a call out for him or for someone to start or help um, our people home with um, more of um, Māori language or anything like that. So Uncle Napi came home and he started um, carving before um, haka even started. Um, so there was carving here at the marae and in town. And then after that, as things got on, they wanted to form uh, a haka team. Nā Napi Waaka tēnei rōpū i wakatere ki te wai. Um, the carving here that, at the marae is, um, is what Uncle and a few, maybe about eight of them had, had started and formed all our, our carvings that we have here. Um, and then went into town and um, started up a carving school to help all our uncles and everyone that wasn't doing any mahi. Ko ngā kātū kaupapa o te ao Māori e wao mai i tēnei kapa aka i tōna ōrokohanga mai kia tangata ai tōna tū. The first members were our aunties, Bib and Bub, all our uncles, because when it started, when they did their first competition in 1972, the members were the same. There was no Pātea Māori Club, Aotea Utanganui, it was just one group. So the members were the same, and it wasn't until you know the years went on that um, the members became kind of different. Um, some people prefer to do whakataetae, and some just like to stay with the ngahau. E ora tonu ana ā rātou akoranga e tō rātou rōpū. Ngā kuia katoa o um, Te Karapu o Pātea, anō hoki ko ōku mātua. Um, Mō te taha ki te reo waiata, ko Nanny Bibb tētahi, ā, me kaha panaia kia piki atu ki ērā o ngā rangi teitei, ā, engari, āe, ka hoki mai ki aku mātua, ā, i kaha tuku au ki ngā, ā, whakaharatau katoa, ā, ki reira ai e ako i ngā waiata o tātou o tēnei, ā, kapa. E, ko tētehi o ōku tino whāinga, kia piri tata ki taku whānau, ā, kia, kia noho ngātahi, ā, me ngā, ngā āhuatanga o te kāinga nei. Nā reira, ā, ka tika ka hoki mai au, ā, ka uru au ki roto i tēnei o ngā kapa o Aotea Utanganui, kei konei katoa aku whānau. Ā, and i au e uru ana, ko au anake, engari, ā, i tēnei wā, ā, ka uru katoa mai taku whānau, Ā, ka tū ki taku taha ā, taku teina i te hiwa, ā, engari kei konei tonu aku tamariki, ā, kei taku taha aku tama, ā, taku mātāmua, taku kōtiro, me taku ipo tonu. Ko te wāngai ngā akoranga tonu te matū taketake o tēnei rōpū. For me it's um, remembering when I get on stage is all the uncles and aunties that have gone before us and to have um, our babies come um, and take what we've taught them and take it on, on their, their journey. E toitū tonu ana tēnei o ngā rōpū me ngā akoranga a rātou mā, ā, ko Aotea Utanganui ki te oi. Aroha Broughton Pue, Te Reo o te Uru. Ko te reo.